nou bilten midi edmi pour sa Zedi le 3 Oktob. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, SBC i anons dat i pe propoze pour deba prezidansyel pour eleksyon ki pou fer lannen prosenn. Bann dimoun ki pe travay ek bann ki nouvo konman observater lo bann bato ki lapes dan lanmer Sesel pe ganny sans ogmant zot konesans lo zot fason travay. Annou vwar bann nouvel an detay. SBC in anons dat ki i pe propoze pour fer deba prezidansyel an direk pour eleksyon lannen prosenn. Pour premye fwa, i pou osi entrodwir en deba vis prezidansyel e li osi i pou an direk. SBC in fer sa lanons apre ki Lasanble Nasyonal ti aprouv 11yenm lamannman dan Konstitisyon yer, ki enkli provizyon pour en dat fiks pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal. Willy Jacques i annan plis detay dan sa reportaz. Dapre sa lamannman dan Konstitisyon ki Lasanble Nasyonal in aprouve, eleksyon prezidansyel pou fer 5 semenn avan manda sa prezidan i terminen. E pour eleksyon lannen prosenn, sa i pou tonm le 27 Septanm. E SBC pe propoze pour fer de tour deba prezidansyel e enn deba vis prezidansyel. Premye tour deba prezidansyel in progranmen pour Vandredi 5 Septanm lannen prosenn e dezyenm pour 2 semenn apre, Vandredi 19 Septanm. Dan sa semenn ant le 5 ek le 19, pou annan deba vis prezidansyel ki'n progranmen pour Vandredi le 12 Septanm. SBC pou anvoy lenvitasyon pour tou kandida prezidansyel ek vis prezidansyel apre dat nominasyon lannen prosenn. I azoute ki bi sa deba i pou permet bann kandida prezant zot bann polisi, stratezi e defi, koumsa voter a ganny byen enformen. I pour sa rezon ki manm piblik ti ganny demande an 2020 pour anvoy kestyon e plizyer dimoun ti ganny swazir pour dan lodyans ler deba ti fer. SBC in osi konfirmen ki format ki pou adopte pour tou le trwa deba pou parey sa ki ti servi an 2020, letan sa deba prezidansyel ti fer pour premye fwa. I pou donn plis detay lo format, prosedir ek lezot lenformasyon pli tar. Sesel ek Emira Arab Ini in lans dezyenm group pour swiv progranm Executive Leadership. Sa ti pandan en seremoni kot lotel Savoy Beau Vallon bomaten e dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif. Pour sa enn group, i annan 29 partisipan. I annan en bon kolaborasyon ant nou de gouvernman e dernyen fwa nou'n train en bon group dimoun ki dan bann pozisyon leadership, e la nou annan en dezyenm group, 29 dimoun ki pe fer sa course. Lekspektasyon se ki sa bann dimoun ki dan bann pozisyon responsab, ki pran desizyon, zot ava kapab ganny en lot apersi lo bann lekspektasyon ki annan lo zot, ki mannyer premyerman pour kominik avek dimoun, ki mannyer pour pran desizyon, e ki mannyer nou pa la pour nou trenn nou lipye, me pour nou egzekite, afen ki letan dimoun i vin rod en servis, zot resevwar sa servis. E non selman ki bann lenstans kot zot pa kalifye petet, me ki omwen zot ava ganny gidans lo kwa ki zot bezwen fer. Akoz parfwa, nek zis dimoun i ganny dir non, me akoz ki nou pa dir ek en dimoun, sa fwa si i non pour tel, tel, tel rezon. E alor si ou fer sa, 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 then ou ava kapab tourn sa non an en wi. Bann dimoun ki pe travay ek bann ki nouvo konman obzervater lo bann bato ki lapes dan lanmer Sesel pe ganny sans ogmant zot konesans lo zot fason travay. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, in zwenn avek sa bann partisipan ki sorti dan Lakademi Maritim, Liniversite Sesel, parmi lezot, pour donn zot en pli bon apersi lo sa kalite louvraz. Sa formasyon pe fer par en byolozis kot Lotorite Lapes Sesel, SFA. Plis detay avek Pierrette Confiance. Sa 13 obzervater, sakenn avek zot nivo leksperyans, pe ganny sans aprofondi zot konesans konman en obzervater. Dan en rankont avek zot, Minis pour Lapes Jean-François Ferrari in demann bann partisipan pour fer sa ki zot pe fer vin en profesyon e donn li son lenportans. Obzervater i pa en gard li. I pa en gard ki pe vin vey sa bann dimoun. Obzervater i en dimoun enportan ki donn latransparans e ki donn kredibilite sa lapes. Sa bann obzervater i bezwen fer sir ki zot kolekte otan lenformasyon, setadir data, kot parmi zot regard lakantite bycatch, lespes ilegal, kota, parmi plizyer. E pour fer sir ki sa bann nouvo obzervater e bann ki deza la i aprann e reste azour avek tou sa ki pe pase, Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer en kour en semenn pour sa group travayer. Angelique Sanders fek konmans travay konman en obzervater lo bato lapes. An zeneral, en obzervater i, obviously, i al lo bato, me selman ler i lo bato la, i plis akte data. Prezan sa data la, i ed SFA avek son bann fisheries management schemes and whatnot. E pour fer sir ki sa bann nouvo obzervater e bann ki deza la i aprann e reste azour avek tou sa ki pe pase, Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe fer en kour en semenn pour sa group travayer. Serten bann partisipan i sorti Lakademi Maritim, Liniversite Sesel, parmi lezot. Lo kote spor, dan konpetisyon Zone 4 African Championship ki pe fer Rwanda dan lavil Kigali, Sesel pe ganny reprezante par senk konpetiter. E zisteman, sa konpetisyon pou konmans demen ziska Dimans le 6 Oktob. E nou pou ganny plis detay atraver nou zournalis Hashim Changpengtive. Lekip golf Sesel pe partisip dan konpetisyon Zone 4 African Championship. Sa konpetisyon pe ganny host par Rwanda Golf Union ansanm avek Kigali Golf Club and Resorts. Bann pei ki osi pe partisipe i Rwanda li menm, Uganda, Kenya, Letiopi e Moris. Lekip Sesel i konpri William Widener konman manager, e bann zwer i Adrian Andrade, Godfrey Andrade, Jerry Jean-Baptiste e Dominique Bastien. Ozordi pour louvertir e demen konpetisyon i ofisyelman konmanse e i fini Dimans le 6. La bann zwer pou zwe an total a 72 tour e sa i mars pour endividyel e osi pour levennman par lekip. La lekip ki pe reprezant Sesel in deza Rwanda, kot zot pe fer familyarizasyon avek golf course. E sa reportaz Hashim Changpengtive i anmenn nou alafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.